Sko, þá bara kílum á þetta. Dæmi 1, teikna díóðu, hún svona, setja skautin heita, anóða og katóða. Og það plús hér, þá fer rafmagn í gegnum hana svona. Það verður plús hérna, þá fer hann ekki í gegn. Og díóðan har smá svona kubbur, eða svona hlutur, með striki á og strikið alltaf katóðu megin. Þessi strikið að díóðunni, það katóðan. Þetta er dæmi 1. Dæmi 2, hér sé bara plús, hérna bara plús 12 volt þetta. Hvaða pera logar? 11 fyrir lampa, pera, og hér díóður. Og þessi hér þarf að segja, eða snúa svona, þá leiða þær. Þannig að hér ljós, hérna, þessi leiðir ekkert ljós, leiðir ekkert ljós, leiða báðar, og hér aðeins minna ljós. Og nú spyr ég spennuna. Hver spennan yfir D4 hér? Hér ekkert rafmagn. Og þetta eins og að spyrja spennuna frá þessum punkti hér í eina punkt hér. Þetta bara vír, hér engin straumur, ekkert viðnám, þannig að hér engin spenna yfir. Hér 0 spenna. D5, það efri díóða hér. Það fellur alltaf yfir þessa díóða þegar það leiða, þá 0,7 volt yfir þær. 0,7 volt hér og hér líka. 0,7 volt yfir díóða sem leiðir alltaf. Þannig hér svarið 0,7 volt. Og hver nú spennan yfir peruna hér, L4, ef hér falla 0,7 volt og hér 0,7, þá erum við að tapa hérna 1,4 voltum hérna í þessa díóður hér. Þannig 1,4 volt mínus 12 eru 10,6 er það ekki. Spennan yfir peruna 10,6 volt. 10,6 volt. Þetta spennufall sem hér, pluss spennan hér yfir, samanlagðar 12 volt. Dæmi 1, dæmi 2. Þessi dæmi fáið þið líklega bara óbreytt í konunni. Sjáum bara til. Hérna, svo ekki með dæmi 3 og 4. Og þar eru dæmi sem eru einföld svona ohmslögmálsdæmi. Og þau eru alltaf á allt ykkur vandræðum. Þess vegna setjum þið hérna inn. Af því að ykkur vantar æfingu mörgum í að reikna þessi einföldu tveggja viðnamadæmi. Og ég teikna það bara bæði hérna upp. Hérna bara spennugjafi, svona, og viðnam hér, og viðnam hér. Svona, svona og svona. Og hér er eitthvað gefið upp hérna, 28 volt hér, og þetta eru 150 ohm, og þetta eru 260 ohm. Svona, hitt dæmið er hliðtenging. 2 viðnám svona. Svona. Og hér er gefið upp 80 ohm hérna, 80 ohm og 32 ohm. 32 ohm og spennugjafinn 24 volt hérna. Ok. Þegar þið sjáu svona dæmi, hliðtenging, raðtenging, þá verðið þið að hafa alveg á hreinu hvernig þið reiknið þetta. Þið þurfa að breyta þeim báðum í eitt viðnám. Og þessi hérna gæi, hérna leggið þið bara saman. Bara svona, bara svona. 260, 360, 410 ohm. Þessi rás er jafngild þessari. Þessi tvö viðnám saman lögð eru 410 ohm sinnismenn. Hérna, til að búa til eitt viðnám hér, þá þurfum við að reikna með þarna hliðtengdi aðferðinni. Og það getur við gert með tvennum hætti, 80 sinnum 32, deilt með 80 pluss 32, þetta er einhver tala. Sjá. 22,8 ohm, 22,8 ohm. Og já, þannig að þetta er svona, þú veist, við verðum að átta ykkur algjörlega muninum á raðtengingu og hliðtengingu. Munurinn er bara fólginn í því þegar ég bið ykkur heildarviðnámið. Eða þá þurfum við að hér leggja þau saman
og hér notið þess að hér, eða hérna 1 á móti 810 pluss 1 á móti 32 einhver tala deilt upp í 1 og fá sömu tölu út 22,8 ohm svona og í dæmi 1 þá bið ég að finna spennuna taka þetta hérna það bara svona hér bið ég að finna spennuna hér ég fær þetta hérna inn í 150 og 260 150 ohm hérna og 260 ohm hér og heildarviðnámið hérna það var 410 ohm hérna 410 ohm þannig að straumurinn I hér heildarstraumurinn sem hér líka hér þannig að I jafnt og þar að leiðir I jafnt og U deilt með R þetta eru 28 volt deilt með 410 ohm og fá eitthvað tölu út úr þessu og sjá þeir fá 0,068 ampere sem eru 68 milliampere 68 milliampere og til að finna spennuna hérna yfir hvort vinnan fyrir sig og vitið þið strauminn í gegnum að hann er svo sami í gegnum bæði vinnaminn ratindir á sami strauminn alltaf vinni það er að segja að þið leggja vinnum saman hérna og það vitið heilda vinnamið og spennuna hérna 28 volt og ohmþrýstingurinn hérna þetta er blátt sjá sést betur hérna U, I, setjum R, svona, til að finna I, þegar hendin yfir I, deilið viðnám upp í spennu, svona, hérna. Og þá vitið þess að hérna tventu hvert viðnám, hvað er mörg ohm, hérna, hvað er mörg ohm, R-ið, og svo vitið þið strauminn hérna, I. Og ef margfaldið strauminn sem viðnámið, þá fáið þið spennuna. Þannig að hér, U, jafnt og I sinnum R 0, í amperum 0,068 ampere sinnum 150 ohm og þá höfum við ykkur að spenna hérna út og hérna, U hér jafnt og I sinnum R líka 0,068 ampere sinnum 260 ohm og fá hérna út ykkur að spennu og spennuna sem ég fekk út úr þessu voru 10,2 volt þetta 10,2 volt og hérna 17,8 volt svona, þetta lagt saman á að gefa cirka 28 volt pluss jafnt og cirka hérna 28 volt svona og svo þurfum við að kunna hreinþrýtingin hérna vatnþrýtingin vött og I sinnum U þið munið þakka bara að U líka vaff, það er volt þannig að vaffið upp á strikinu í þeim báðum. Þetta er kannski villa eða eitthvað sem byrjar á vaffi. Vaffi upp á strikinu. Og undir I og svo hérna R og U. Til að finna vöttin, hendinni við vött. Vött jafnt og straumur sinnum spenna. Og ég spyr vöttin sem eyðast í R1, það er hér, þetta viðnám. Vött hérna. Vött R1, en þá jafnt og I sinnum U, straumurinn í gegnum R1, sinnum spennan yfir R1 og það er þá jafnt og 0,068 ampere sinnum 10,2 volt út úr þessu fæ ég 0,69 watt 0,69 watt svona og þetta er búið. Þetta er einfalt dæmi, þetta byggir á því að þið hafi grunnskilningin á því hvernig raðtengd rásir virkar. Áttu ykkur á því að leggja saman viðnám bæði, byrja á því, finna strauminn sem er þá í gegnum það viðnám, hann er svo saman í gegnum þessa rás hér, þá vitið þið strauminn hér og hér, vitið viðnámið, og þið fundið spennuna, hér og þá þið fundið aflið, að þið vitið bæði strauminn gegnum viðnámið og spennuna yfir það, þið fundið allt út. Easy. Það var dæmi 3 og nú rennum við yfir hérna
hliðtengdadæmi, þetta bara út hérna. Svona og reikna það bara hérna megin. Svona. Sko, hérna finn ég út heildarviðnámið. Það er bara búið. Af því að núna þurfum við að reikna út strauminn hér og hér. Og áttu ykkur að þessi mynd hérna, þið teiknað hana með viðnámið sitt hvoru megin. Svona. Og þá sjáu þau kannski betur að þau koma hvort öðru ekkert við nema þegar ég byrði heildarviðnámið. Þá þurfum við að nota þau bæði saman hérna eða svona, en til að finna strauminn í gegnum hvort legginn fyrir sig, þá notið þið þetta ekki neitt og ekki neitt. Þá horfum við bara á, af því að þessi spennugjafi hér, hann fæðir þetta viðnám hérna og þetta viðnám hér og honum verður alveg sama hvort þið séu hérna megin eða hinum megin, hann sé bara annað viðnámið eða hitt. Það er ekkert að spá upp hvað þið gera bæði. Þetta er bara spennugjafi sem fæðir þetta viðnám hér og þetta viðnám hér. Og þau koma hvort öðru ekkert við. Þannig að straumurinn gegnum hvort legginn hérna, hér er 24 volt og sú spenna er yfir þetta viðnám hér og hún er líka yfir þetta viðnám hér. Af því að hér er heill vír í spennugjafann, heill vír hingað, begge megin og eins hérna, 24 volt hérna. Þannig að munið alltaf í hliðtengdum rásum, þá er spenna spennugjafans yfir bæði viðnámin. Við byrjum ykkur, ég spyrir spennuna hérna fyrir bæði viðnámin og þá er ég bara að skrifa 24 volt. Þurfið ekki að reikna neitt, engin ævintýri. Þannig að það eru 24 volt yfir hvort viðnám hérna. Og straumurinn hérna, IR1, spenna, resistor 1, straumur viðnám 1. Hendin yfir I hérna. Þið deilið viðnámi upp í spennu. Er jafnt og U deilt með R. 24 volt deilt með 80 ohm. Nú fáðu ykkur straum út sem er hér niður. Sem er hér niður, alveg eins. Straumur, resistor 2, U deilt með R. Sama spenna, 24 volt, deilt með nýju viðnámi þarna 32 ohm og fá út hérna einhverja tölu í amperum. Hérna svar í amperum. Deilið viðnámi upp í spennu, fá út amper. Og hérna fekk ég 0,3 amper. 0,3 amper, já, aðeins komið. 0,3 amper. Og hérna 0,75. 0,75 amper. Og þetta ef við leggjum þessar strömmar saman, hér er 0,3. 0,3 amper og hér er 0,75 amper. Þessi straumur pluss þessi er straumur sem er hér inn og hann þá verið ekki 1,05 amper. 1,05 amper sem er heildarstraumur sem spennugjafinn gefur út. Og þennan straum eigið að fá ef þið notið heildarviðnámið hér og deilið upp í spennuna. Þú prófa þetta. I hérna er það jafnt og 24 volt. Deilt með 22,8 ohm. Ég hef ekki prófað þetta og sjá. Þetta er eitthvað svipað. Þetta verður svipað aukastafadæmi hérna. Deilt með 22,8 á 1,05 amper. En þetta byrði ég ekkert Við bara leggjum það bara saman og fáum þetta strauminn. Og svo byrjum við að finna aflið sem eyðast í R1. Það er að segja hér, hve mörg vött eyðast hér og vött hérna, vött R1, hendinni við vött, straumur í gegnum R1, sinnum spennan yfir R1. Og straumur í gegnum R1, hérna, er hér, 0,3. Já, fórum bara að lesa satt, U sinnum I, og þetta er jafnt og 24 volt, sinnum 0,3 amper og þetta gefur ykkur að tölu hérna 7,2 watt. 7,2 watt eyðast í þessu viðnámi hér sem hiti. Þannig að þið þurfum að hafa alveg á hreinu mismuninn á rafeindir rás sem við gerum áðan og hliðtengdir rás.
spenna spennugjafans sama yfir bæði viðnámin. Og þá lítið á það bara sem stök viðnám með einhverja spennu sem yfir sig og fer í strauminn í gegnum það og gegnum heitt. Og þau koma hvort þau eru ekkert lengur við. Þau eru bara notað það saman þegar þau þurfa að finna heildarviðnámið. Sem að taka þau tvö, henda þeim út og setja eitt í staðinn. Þá er það 22,8 ohm hérna. 22,8 ohm og hér eru 24 volt áfram yfir það. Og það er saman straum hérna. 1,05 ampere. Svona. Okkar, segjum við, erum við með raðtengingar og hliðtengingar á hreinu? Tell me. Ok, nú höldum við áfram bara með að fara yfir þessa könnun. Næst koma díóður, sem er svona eiginlega megin þemað í þessum áfanga. Fyrst tökum við ykkur afreiðisdíóðu, svo tökum við ljósdíóðu, og svo tökum við silindíóðu, og svo endum við að taka afreiðun. Og nú kerum við bara í gegnum þetta hægt og rólega. Við erum endilega að spyrja eitthvað er. Nú höfum við tímann. Sko, næsta dæmi, það er þá bara spennugjafi hérna. Það er eiginlega alltaf viðnám við þessu díóður því að annars bara leiða ára mikið og hitna og sturlast. Spennugjafi og hann er 10 volt hérna. Og hér spyr ég hver er spennan yfir díóðuna D1. D stendur fyrir díóða og 1 er bara númerið á henni. Og hérna verður þá R1, resistor 1 og díóða 1. Og þetta hér er bara okkallað UCC spenningjafarnir, UCC. Og spennan hér yfir D1 er alltaf í leiðandi átt 0,7 volt. Og þá vitið þið að spennan hér yfir með hérna er 9,3 volt. Af því að þetta spennufall, við tölum spennuföll, það sem að fellur, það sem er yfir hlutin, það sem er voltmæli hér og hér, þá mælum við spennu, það kallar spennufall. Spenna hér er 0,7 volt og hér er 9,3, af því að þessi spennur samanlagðar eru 10 volt. Og ég spyr ykkur um þessar tvær spennur og það er líka að gefa upp að viðnámið, það er 200 ohm hérna. Var ekki upp í dæminu. 200 ohm hérna. Og nú getið þið fundið strauminn í rásinni. Af því að nú vitið þið tvennt viðnámið R1. Þið vitið hvað það er mörg ohm. Þetta vitið R-ið og vitið spennun yfir það. I er jafnt og deilir viðnámi upp í spennur. Þannig að straumurinn hér, I, hann er svo sami alls staðar, hann er hér og hér. Og hann er hér, I er jafnt og U deilt með R, 9,3 volt, deilt með 200 ohmum. Og nú fáum við út úr þessu dæmi eitthvað straum, 0,046 ampere. Og fyrstu 3 sætin hérna, 1, 2, 3 eru milli. Þessi hér heita milli. Næstu 3 hérna fyrir aftan. Kemur þá bara, þú veist, hérna og hérna. Þú heita mikró, við erum ekki þar. Þetta eru 46 milliampere. Þið viljið skrifa það þannig. Þannig að I hér er 46 milliampere. 46 milliampere gegnum díóðuna og 46 milliampere hér í gegn, inni viðnámið. Allstað sami straumurinn, alveg svo áðan, dæmi 2 eða 3. Raðtengd rás, sami straumur allstaðar í henni. Og svo byrju ykkur hve mikið afl eyðist í díóðunni. Hvað hittar það mikið? Watt, það var með græna penna. Watt D1 hérna, Watt díóða 1 er jafnt og U D1 sinnum I D1. Spennan yfir díóðu 1 sinnum straumurinn í gegnum díóðu 1. Og spennan yfir hana var 0,7 volt og straumurinn í gegnum hana það þarf að vera í amperum. 0,046 ampere og þetta gefur ykkur að tölu. Hér hefur við skrifað 0,03 watt. 0,03 watt eða 30 milliwatt ef við viljum skrifa það þannig. Þetta er grunnur af því að geta sem eftir er í könnuninni.
að skilja raðtengda rás með díóðu. Svo setur við hérna bara ljósdíóðu á eftir og sinindíóðu, en alltaf er þetta raðtengda rásir. Næstu 2 dæmi eru raðtengda rásir. Sami straumur í þeim öllum. Ok? Þetta er með að þau séu með. Og þá bara tek ég þetta út núna og við keyrum á næsta dæmi. Þú vil ljósdíóða. Við getum notað hérna. Nei, tekja þessa mynd bara út. Ljósdíóða, strákar, hún er þannig. Það er svona plast, smá stykki sem er með 2 pinnum út úr, eða niður. Stutti pinnin er alltaf mínus. Og þið verðið að tengja henni leiðandi átt, það er að segja plús inn á anóðu. Og þið verðið að setja svona viðnámi í raðtengingu við hana, því að annars brennur hún bara yfir. Það er lítið viðnámi í henni, hún leiðir, hún bara brennur yfir. Og þið ætla að hafa hérna yfir hana, alltaf, öllum ljósdíóðunum, við ætlum að hafa 2 volt yfir hana og það er frá 20 milliampera straumur í gegnum hana. Þetta vitum við. Spennugjafi, viðnám og ljósdíóða með þessum hér skilyrðum. Og þá núna, hér er gefið upp 8 volt spennugjafi hérna, 8 volt hér, svona. Ok? Þetta bláa vitið þið. Nú tökum við hérna grænt. Og nú vil ég fá svar frá ykkur, hvaða spenna er yfir viðnámið hér? UR1. Hvert er það? Tell me. Við þurfum að opna mækinn og tala. Hér eru 8 volt, hér eru 2 volt. Og hvaða spennu fáum við yfir þetta viðnám hérna? 6 volt. 6 volt. Bara frábært. Og straumur eitthvað hér inn í þetta viðnám hérna og út úr því er svo sami og hér. 20 milliampere. 20 milliampere. 20 milliampere. Og þá getum við fundið R1. Þetta er hendina yfir R. Deilið straumnum upp í spennuna. R1 hérna er jafnt og U R1, spennan yfir R1, deilt með straumnum gegnum R1. Jafnt og 6 volt. Deilt með þú þurfa að gefa þetta upp í amperum. 0,02 amper. Svona. Það er ekki 300 ohm. Þannig að sjá. Jú. Þetta er 300 ohmina. Þetta er 300 ohm. Þannig að viðnámið hér er 300 ohm hérna. Þá fáum við 2 volt hér yfir og 20 milliampi hér í gegn. Ég veit, þetta er alltaf skrítið að þið skulle bara geta með einu viðnámi stýrt bæði spennunni og strömmnum. En að þetta hangir saman hérna, þessi 3 parametrar, ef við gefum okkur upp ákveðna spennu og ákveðin strömm, þá fáum við bara ákveðið, þá er erðið bara rétt, þetta bara virkar. Og hér byrjum við hvað mikið afl tapast í viðnáminu og þetta er mjög gagnlegur punktur af því að þegar við kaupum svona viðnám þá verður þau kvart watt, þau eru 1 watt, þau þurfa að biðja ákveðna stærð af viðnámanum svo þau ofhitna ekki. Watt R1, watt R1, wattin hér í sinum er jafnt og í R1 sem spennan yfir R1. Og þetta er jafnt og að amperum 0,02 amper sinnum 6 volt og þetta gefur mér svo mikið sem 0,12 watt. 0,12 watt. Svona. Sem sagt, raðtengt dæmi með ljósdíóðu, alltaf sama aðferðin. Þið fáið uppgefið spennuna sem áverið díóðuna og strauminn gegnum hana. Og spennan yfir díóðuna, mínus spennugjafinn, er spennan yfir viðnámið. Þessi spenna pluss þessi samanlagðar eru 8 volt. Straumurinn sem þið ætla að fá hér, svo sam og hér. Þá vitið viðnámið vitið tvennt, spennin yfir það og straumurinn í gegnum það, þá getur þið fundið út hvað það er stórt. Og þá vitið allt, getur fundið hvað eða mörg vött hér eða vött hér, vött margfaldið straumurinn í gegnum hlutinn, sinnum spennuna yfir hlutinn. Easy. Ok. Nú erum við komin að sinindíóðunni og hún er sem sagt
sú díóða, hún forspennt í hindrunarátt. Þá látum við katóðuna fyrir plúsinn og þá, hún bara búin til í verksmiðju og stimplað á hana við hvaða spennu hún byrjar að leiða í hindrunarátt. Ef hún væri leiðandi átt, þá myndi hún leiða 0,7 volt, en við notum þær aldrei þannig. Þær eru það þola lítið aflýsudíóður og þær eru notaðar bara til þess að búa til fasta spennu. Og þá svona ef hann segir bara stjórnviðnám eða öryggisviðnám og hér sendirinn í hindrunarátt. Svona. Og hvernig var ég með dæmið í þessu? Má við sjá. Það kemur hér. Hér 18 volt spenningjafi, 18 volt og senendíóðan, hún með 2 parametra. Spennuna svona heldur yfir sig og hvað hún þolir mikið afl á þess að brenna. Og hún með 8,5 volt og hún þolir 0,5 watt. Þetta bara stendur á henni. Svona. Og þetta blátt. Og þetta bláa vitum við. Og nú erum við, það sem við gerum hér, þær eru notaðar alltaf í 50% álagi. Það að segja 0,25 watt væri það sem að myndum leggja á hana. Þá hitnar hann bara passlega mikið. Ef við leggjum hana hálft watt svona mikið, þá glóhitnar hann og hún bara brennur. Við byrjum eins og áðan. Spennan yfir á mig hér. Ef hér eru 8,5 volt, mínus 18 volt, þetta eru þá 8, 9, ekki 9,5. 9,5 volt hérna. Sjá. Ég bara ekki alveg viss. Jú. En við þurfum að byrja því að finna hver straumurinn hér í við 100% álag. Það að segja 0,5 watt. Og þá notum við því ekki hér. Við vitum vöttin, við vitum spennuna og finna í 100% jafnt og vött deilt með U jafnt og 0,5 deilt með 8,5 voltum, þetta eru vöttið það, út til þess að fá ykkur að tölu. Og hérna fæ ég 0,058 ampere, eða 58 milliampere. Þannig að það 58 milliampere hér og 58 milliampere hér við 100% álag. En við ætlum að velja að vinna með hérna við 50, við byrjum að finna vinna með hér við 100% álag. Þannig að R1 við 100% straum, eða hámarksálag, þá jafnt og bara U deilt með I og það þá spennan yfir R hérna, ekki spenna hér, spenna yfir vinna við 9,5 volt þetta og straumurinn í gegnum vinna við 0,058 ampere og þetta gefur mér svo mikið sem, maður sjá, 161 ohm. Vinnan við hér 161 ohm við þegar að hér eyðist hálft watt í hita. Og þá spyr ég ykkur næst, hvað þetta vinnan stórt í venjulegum aðstæðum þegar við erum með 50% álag. Þess að helmingi minni straum. Og við erum með sömu spennu yfir díóna. Þannig að nýji straumurinn hérna, sem myndu það að segja, þá getum við bara lækka þennan straum helming sem við gegnum viðnámið. Hér alltaf 9,5 volt. Eða bara því bara tvöfaldi þess að tölu hér bara í reiknivélinn ykkar, að því þið vitið að til að minnka straumum helming, þá þurfum við að sem talið hækki í sinum 2 fyrir að byrja 300 og eitthvað, 22 ohm fleis, þá minki ég straumum helming. Það fyrir bara reikna hérna út. R1 hérna, 50% álag, þá tökum við bara strauminn niður helming. Jafnt og U deilt með I og nú sama spenna, 9,5 volt. En straumurinn helmingi minni, 0,0, ekki 24. 58, nei, 29, það ekki, 0,029 ampere og þá áttur þessu 322 ohm. Svona, og svo
spyrja ykkur hver mikið strömmur eyðist í þessum sen hérna við í 50% álagi. Þá vitið ég að það bara helmingurinn af vöttunum hér. Búin að minnka sér helming og þá lækka vöttin í 0,25. En til að reikna það út, það þá vött D1 50% álag hérna, spennan yfir hérna, 8,5 volt. Það að segja að vött eru U-sinnum I, eða I-sinnum U, og það verður þá jafnt og, þetta bara hér, stöfur hérna, 0,029 ampere sinnum 8,5 volt og þetta á að gefa okkur 0,25 watt. Og hvernig gerir þetta hérna? Já, það passar. Þannig að með senerinn þá sem sagt þurfum við bara að hafa í huga að við notum hann í hindrunarátt og það stimpla á hann þessi gildi hérna, 8,5 volt og hvað þónum mikið afl. Og þið vitið ekkert meira bara þetta og spenningjafan. Og þið strax fundið út támastrauminn, þið deilið spennunni hérna upp í vöttin og þá támastrauminn. Þessi straumur hér, hann býr til 0,5 watt hérna í díóðunni hér, hún hittar sem því nemur. Og þetta fundið við hérna með hér við þær aðstæður, þessi spenna eru spenningjafa hans. Og það er fundið út hvað það er fyrir stórt sem gefur 0,5 watt hérna í hita. Og svo er bara að breyta viðnáminu þannig að hún hitti helmingi minna sitt díóðar. Og þá lækki ég það helming, það er frá þessari tölu, þess að hér, þetta er upp í svona spennuna, hér yfir, og það er út nýtt viðnám sem er tölvöld stærra í ómum sem þeir helmingi færri rafeindir í gegn og helmingi minni hiti hér. Ok, þetta er típist dæmi sener.